Ce zornade grise che e je vuê. Lis zornadis come chestis mi fasin malinconie. E a ti, Vigji? Ah, a ti no ti fasin malinconie zornadis come chestis? Ti plasi la ploie? Sigûr, sai, parcè che cussì tu puedis restâ in cjase tal cjaldut cuietut. Mandi fruts! Ce ben che o stoi cuant che al tache Maman. Us vuei tant, tant ben. Sì, ancje a ti, Vigji, ti vuei benon. Oh, o sês rivâts intal moment just a tirâmi sù il morâl. Ce biel viodius, ce ben che o stoi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o ai non Franco. Sâstu che cuant che al tache Maman o soi pardabon tant content che mi pâr che mi sclopedi il cûr. Maman! Tu âs reson, Franco, e je vere. La felicitât nus regale une energjie straordenarie che nus fâs vignî une bocje di ridi grandonone. E nus ven voie di saltâ, cjantâ, sivilâ e fâ fieste. E al pâr propit come che tu disis tu che nus sclopedi il cûr. Jo, par esempli, o soi cetant contente cuant che al è il soreli, cuant che o suni e o cjanti. O soi plene di gjonde ancje cuant che o voi al mâr, o cuant che o viôt lis mês amiis. E cuant che al tache Maman, o stoi cun vualtris fruts e cun Vigji. Mi plâs di murî ridi come une mate cun lui. Ogni tant però o soi ancje un tic jù di morâl, al rive il marum e cualchi volte nus fâs ancje vaî. Vaî nol è sbaliât, fruts. Vaî al jude a sbrocâ il displasê e dopo vê vaiût al pâr di stâ miôr, come ae fin di une zornade di burascje, che dopo al ven fûr simpri il soreli. E dut al passe. Jo, par esempli, o soi avilide cuant che o stoi mâl, cuant che mi mancje cualchidun. Se mi sint cussì, o clami simpri un amì o une amie par fevelâ cun lui, o la mame o il papà, par jessi consolade e figotade. Ma mighe si vai dome pal displasê, no, si pues vaî ancje cuant che si è stracs, opûr ancje dal ridi o cuant che si è contents. Cuant che lis robis a van pardabon mâl, ve che cuntune brute muse e rive la rabie, che nus fâs deventâ ros in muse e nus fâs deventâ une vore gnervôs. Cualchidun ancje al sighe a fuart. Cualchidun al bat i pîts. Cualchidun i pugns. cualchidun al sighe o al à la muse dure. Si è inrabiâts cui amîs che no vuelin infati zuiâ cun lôr o no vuelin rispietâ il lôr turni tal zûc. Ma savêso ce che si pues fâ par cuietâsi un tic? O podìn contâ cun calme fin a 10. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot, nûf, 10. Ma dongje de contentece e de rabie si puedin provâ ancje pôre. Si pues sintîsi avilîts, ma nuie pôre, e rive simpri la calme, lizere e cuiete, che nus fâs stâ ducj in pâs. Chestis a son lis nestris emozions e a son part di nô. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e ûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts! Jo o soi Bete, a mi nissun me pete. Cemût staiso? Jo benon. Ancje se prime o jeri un tic avilide parcè che no soi rivade a viodi la mê plui cjare amie. Po ben, e cumò che o soi inte mê cjamare o ai decidût di fâ une ruede des emozions. Fasìnle insiemi cun doi cartoncins di cjarte di doi colôrs diferents. Un compàs. Un lapis. Un pâr di fuarpis cu la ponte taronde. Tirait jù di internet o disegnait vualtris musutis come chês che o cjatais sul telefonut. Cole, un fermecampion, cjolêt un dai doi cartoncins colorâts e il compàs par fâ un grant cercli. Cjolêt lis fuarpis e taiait dilunc da lôr. Tacait cuatri emoticons diferentis di cuatri emozions, come par esempli la muse de gjonde, tacaitle cu la cole in alt, tal centri, cussì. La muse dal marum, tacaitle a man drete. La muse de rabie in bas, tal centri. E la muse de calme a man çampe. Cjolêt chel altri cartoncin e fasêt la forme di une frece. Fasêt une busute tal centri dal cercli e su la estremitât de frece li che no je la ponte e metêt dentri il fermecampion. Cjalait fruts ce maravee, la mê ruede des emozions! Cuant che o soi contente, o salti e o cor dal moment. Cuant che o soi avilide, o cîr un moment dut par me. Cuant che e rive la rabie, o respiri par parâle vie. Simpri po e rive la calme, mi cuieti e o bêf un tè. Mandi di Bete a mi nissun me pete! Fasìn un zûc. Cirît lis imagjins che us dîs jo e induvinait ce emozion che a rapresentin chestis emoticons. Ce emozion rapresentie la seste musute de tierce rie? A. Ligrie. B. Marum. C. Pôre. La seste musute in bas inte tierce rie e rapresente la pôre, duncje la rispueste juste e jere la letare C. Ce emozion rapresentie la seconde musute de prime rie? A. Amôr. B. Preocupazion. C. Avilizion. Cun ducj chei curisins tai voi, la seconde musute de prime rie e rapresente l'amôr. Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Se al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Vuê o sin ca cui nestris amîs Max e Leo che nus insegnaran un tic di inglês. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Mandi, però o vês di savê une robe. Vuê o ai la lune ledrose. O ai une brute zornade. Teribile! Orende! No buine. Oh no! Ce isal sucedût? Alore, prime o soi sbrissade jù pes scjalis e po o ai pierdût il gno cjapiel preferît. E infin o ai metût il sâl dentri dal cafè al puest dal zucar. Ce zornadote! Oh. Daria is sad, let's make her happy. Daria, fasìn un zûc. Va ben, ti Let's play a game. It's called Happy Baby, Sad Baby. Happy baby? Sad baby? Sì, happy al vûl dîsi jessi contents e sad al vûl dîsi jessi avilîts. Ok. Va ben, o soi pronte. Dal sigûr mi fasarà stâ miôr chest zûc. Viodìn. Chest frut al à un balonut e... A balloon! E alore al varès di jessi happy, no mo? Sì! E cumò? Oh no! Chest frut al à pierdût il so balonut. The baby is sad. Oh, viodìn cheste imagjin. Il frut nol sta ben, puarin. Nol pues nancje zuiâ, sâtu? That makes the baby sad. Oh, puarin. L'ultime imagjin. A cat, like Viggy. Sì, al à in braç un gjat e o soi sigure che al è happy, no mo Viggy? Cumò ti sintistu miôr? Fruts, graciis al vuestri zûc, cumò jo o soi une vore happy, graciis! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, acuile e ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Bale magjiche. Inte bale magjiche o viôt, o viôt. Ce viodistu? O viôt une fumate. Oh no, isal alc di pericolôs? No, Ors, al è propit plen di fumate, no si viôt nuie. Achì al è alc che al bolte bote. Gnam. Corse campestre. Chest an al sarà dificil bati Ruie inte corse campestre, cun dutis chês talpis e cor masse svelte. Po sigûr, e po e je Stele che si è alenade une vore. O ai sintût però che il miôr al sarà Ors. Ors? Cemût mai? Cualchidun al à di vê dite che al è il bufet ae fin de corse. Vigji, mi soi simpri domandade cemût che o fasês vualtris gjats par dimostrâ lis vuestris emozions. Par esempli, mostrimi la muse che tu fasis cuant che tu sês content di viodimi e di stâmi dongje. Ah, cheste ise la muse di content? Alore, cumò prove a mostrâmi la muse di avilît, magari cuant che a son finîts i bocognuts di salmon. Ah, cheste e je la muse di avilît. Ah. Oh, la muse di rabiât? Ma Vigji, a son dutis compagnis. Però, cjale ce biel music che tu âs, plen di amôr. Eh sì, fruts, l'amôr e je une des emozions plui bielis. L'amôr al è chel che us mostrin e us dimostrin il papà e la mame e chel che o dimostrais vualtris pai vuestris gjenitôrs. Maman! Mandi fruts! Mandi fruts! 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 Cemût staiso? Cemût staiso? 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 Jo, ce puest maraveôs! Pensait che o sin a 1200 metris di altece. Ce? Dulà che o soi? O soi a Sauris. Juhu! Oh, ancje vualtris? Chestis mi parin pioris. Orpo! Ah, ma mi pâr che chestis no sedin propit pioris. Ma, ah, oh, chescj a somein il Rölar e il Kairar. Plui si svicinin e plui mi inacuarç che a son propit lôr. Cjalait, fruts! Mandi Daria, mi clami Fabio e o ai 8 agns. O volarès lâ a Sauris par Carnevâl a cognossi il Rölar e il Kairar. Mi contaressistu alc di lôr? Graciis. Mandi Fabio, sigûr che o ai tant gust di contâti alc di chescj personaçs. E chescj protagoniscj dal Carnevâl di Sauris no son ni talians ni furlans. E chest parcè che la int di Sauris e fevele il furlan, il talian e ancje une lenghe che e derive dal todesc antîc, ven a stâi il sauran, de Saarer Sproche. Eh sì, il Friûl al è propit un mosaic di lenghis e o sin propit fortunâts a vivi intun puest plurilengâl, parcè che ca si fevele il furlan, il talian, il todesc, il sloven, joi, ce biel, no ise vere, fruts? E cumò, fruts, vignît cun me che o lin a cognossi alc de tradizion dal Carnevâl di Sauris. Anìn! Il non Rölar al rive di Röln, ven a stâi i campanei che cheste figure dal Carnevâl e à intor di se, ator ator de vite. La muse dal Rölar e je scure, e ancje lis sôs mans, par vie che a son sporcjis di cjalin. Al è vistît a sdavàs vie e al à il cjâf fassât cuntun fassolet cu lis spinis. Cun lui al è il Kairar, il re des mascaris che al mande indenant la fieste pal Carnevâl. La sô muse e je platade di une mascare di len. Al à i vistîts fruâts e une scove in man che al dopre par bati sù pes puartis des cjasis, li che al ûl jentrâ. Cuant che al jentre, al passe la scove par tiere e po al fâs lâ dentri in cjase altris mascaris che a balin antighis danzis al sun de armoniche. Il Rölar e il Kairar a cjaminin pes stradis di Sauris cuntun corteu di mascaris fatis di len, che, brutis o bielis, al è impuartant che nissun al ricognossi cui che al è platât sot. Cuant che al ven scûr, e rive la gnot des lanternis. Il corteu al va dentri tal bosc e al cjamine fin a un grant fogaron di bon auspici, tirât sù intune largjure. Ator di chel fogaron si pues scjaldâsi cun vin brulè e mangjâ dolçs come lis fritulis di Carnevâl, sauridis cu la salvie. Ce buinis! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Ce tegnial in man il Kairar? A. Un baston. B. Une spade. C. Une scove. Provait a induvinâlu in 3 seconts. La rispueste juste e je chê de letare C. Il cairar al ten par solit in man une scove. Provait a visâsi cumò in 4 seconts ce aial ator de vite il rölar. A. Une cinture. B. Campanei. C. Un sac plen di regâi. Il rölar ator de vite al à campanei. Duncje la rispueste juste e je chê de letare B. Vêso induvinât? Benon, o sês stâts pardabon atents. Cuant che al ven scûr, ce doprino par fâ lûs ducj chei che a cjapin part al corteu de fieste di Carnevâl di Sauris? Induvinaitlu in 4 seconts. Pronts? Vie! A. Lanternis. B. Lampadaris. C. Cjandelis. La rispueste juste e je chê de letare A. Cuant che al ven scûr, chei che a cjapin part al corteu de fieste di Carnevâl di Sauris a doprin lanternis par fâ lusôr. Se o vês rispuindût just, o sês pronts par lâ ae mascarade di Sauris. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Carnevâl, carne, carnevâl, ogni scherç che tu fâs al vâl. Carnevâl, carne, carnevâl, vive, vive, vive il carnevâl. O met un nâs pustiç e i vogluts pustîs, la mê bocje e rît. Lungjes lis orelis, lungje la mê lenghe. Vele ca. Carnevâl, carne, carnevâl, ogni scherç che tu fâs al vâl. Carnevâl, carne, carnevâl, vive, vive, vive il carnevâl. Prime suntun pît, po su chel altri pît, o fâs un grant salt. Hop! O plati la mê muse, tu no tu mi viodis. O soi achì. Carnevâl, carne, carnevâl, ogni scherç che tu fâs al vâl. Carnevâl, carne, carnevâl, vive, vive, vive il carnevâl. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Ocjâi. Joi ce mâl, o soi lât a sbati intor di un arbul. Ma cemût âstu fat a no viodilu? O vevi sù i ocjâi, ma o viodevi piês che cence. E parcè vevistu i ocjâi? Maladite acuile. Ors, si viôt che tu sês un dordel. Ma jo no lu viodevi, e alore o ai metût sù i ocjâi. Carnevâl. Ehi, Ghiti, di ce ti travestissitu par Carnevâl? O pensavi a alc di divertent, un paiaç, par esempli. Biele idee! Jo o varès voie di travestîmi di sienziade. Cui sa ce che si inventaran ancje i altris. Ben, se mi mascari di cogo, o podarai lâ in cusine cuant che o vuei. Plan perfet. Figli, ce biel viaç che o vin fat jo, te e i fruts di cjase. Pense, o sin rivâts fin a 1200 metris di altece. Joi! Sauris al è pardabon un paîs magjic, cui siei colôrs e pal biel paisaç che al à. Ma soredut al è une vore inmagant pe biele lenghe che si fevele li. No ti parial? Cui isal cumò? Strani, par solit cui che al ven a cjase mê al sune al campanel e nol tuche su pe puarte. Spietavistu cualchidun, forsit? Oh, Marie Sante, Vigji! Al è apene passât il Cheirar fin ca di nô, a tucâ su pe puarte, par visânus che e sta par scomençâ la mascarade. Oh, o vin di preparâsi, moviti! No podìn lassâ che il corteu al passi cence di nô. Su mo. Alore, un, doi, trê. Oh, soi pronte pe mascarade. Vigji, moviti, che o vin di rivâ fin a Sauris. Vignîso cun nô? Maman, fruts. Ju. Vigji, vuê o ai decidût di inventâmi un altri zûc. Anzit, no propit di inventâmal, ma di fâlu cu lis mês manutis. Sì, va ben, tu puedis judâmi, ma ti prei, viôt di no fâ dams cun chês çatis, eh? Viodìn ce che o pues creâ. Oh, ve ca che o ai cjatade la mê scjate de creativitât e de fantasie. Vuê o pensi che o prontarai alc cun ce che o ai in cjase. Mandi Daria. Ancje jo o ai la scjate de creativitât. Dentri o ai dut ce che mi covente par disegnâ, taiâ, incolâ, piturâ. Maman, Giada. Mandi Giada. Sigûr, la scjate de creativitât e je une vore utile. Cui di vualtris fruts le à in cjase? Ben, cumò viodìn ce che o pues fâ. O prontarai il zûc di trie. Fasìnlu insiemi. Ce che nus covente: contignidôrs di cjarte par fâ i muffin, curdele biadesive, penarei, une tace, fuarpis cu la ponte taronde, doi cartoncins di cjarte di doi colôrs diferents, ancje za doprâts par daûr. Curdele adesive. Tachìn cul nestri zûc. Clamait ancje la mame e il papà par fâlu cun lôr. Scomencìn fasint 10 cerclis intai doi cartoncins colorâts, cinc di une bande e cinc da chê altre. Cinc intun sfuei e cinc da chel altri. Cinc. Fasìn un disen da chescj cerclis. Jo ju personalizarai cun cualchi curisin. Cumò taiait i 10 cerclis. Ve ca il nestri lavôr. No, no, fruts, dal sigûr nol è ancjemò finît. Cumò, anìn indevant. Pleìn i nestris cerclis par dâ une base par che a stedin sù bessôi. Cussì. Cumò metêt un tic di curdele biadesive tal fonts dai contignidôrs di muffin. Cussì. Cumò tacait i cerclis tal fonts dai contignidôrs dai muffin. Cussì. Cumò o vin cinc cerclis di colôr narançon e cinc cerclis di colôr ros. Cussì i zuiadôrs a varan doi colôrs diferents. Se par câs a cjase o vês un plat di cjarte di chei pes tortis, dopraitlu come base pal vuestri zûc. Sul plat di cjarte tacait l'adesîf, fasêt dôs riis in verticâl e dôs riis in orizontâl. Velu ca, il nestri zûc di trie al è pront. Fasìn une partide insiemi. Cumò o scomenci jo cul cercli colôr narançon e lu met ca. Cumò al tocje a vualtris fruts. Ah, vualtris il ros lu metês achì? Mi tocje a mi cul narançon e lu met ca. Al tocje a vualtris. Ah, lu metês alì. Jo o pensi di metilu ca. Al tocje a vualtris fruts. Oh, no, brâfs! O vês vint! Se o fasês il vuestri zûc di trie a cjase, mandaitmi une fotografie al numar di Maman, cussì lu mostrarìn in trasmission. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 10 seconts lis trê diferencis tra lis dôs imagjins? Lis trê diferencis a son il colôr de ghitare. Te prime imagjin e je rose, te seconde e je verde. Il colôr dal cjalçut de frute, te prime imagjin al è blu, te seconde al è ros. E te seconde imagjin e je la aste dal microfon. Lis veviso cjatadis dutis? Brâfs! Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Se al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Achì a son i miei amîs Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria. Vuê o sin al supermarcjât. Intant che o fasìn la spese, o imparìn i nons di pomis e verduris par inglês. Prime di scomençâ, dînus cui che al è te nestre liste. Miluçs. Apples. Bananis. Bananas. Carotis. Carrots. Cudumars. Cucumbers. Bon, pronts. Ah, ce disêso se o cjolìn ancje un pôcs di tomâts? Tomatoes. Patatis. Potatoes. Lin a fâ la spese? Let's go shopping. Where are the apples? Velis ca! Where are the bananas? Just. And the carrots? Good job. Where are the cucumbers? Brâfs. Dulà sono i tomâts? Good job. E no sta dismenteâ li patatis. Where are the potatoes? Brâfs. Vêso finît di fâ la spese? Sì, o vin cjolt dut. Lino a fâ di mirinde a cjase? Yes, let's have a snack. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus da lis besteutis propite bielis. Chi o 'nd ai une, ma viodìn trops che a son. Vignît cun me. Une, dôs, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Lis besteutis a son une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E propite une a scomence cun un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che a conte chiste filaine cu la sô ghitare. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Saveiso contâ? Contìn insiemi. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Maman, fruts! Brave, Nicole, propite brave. Ma viodìn cumò il nestri DJ Tubet ce che al cumbine cul so rap. E benvignûts a chiste gnove pontade di Sache Burache, chi te aghe, tal Cornap, scolte ca. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. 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 Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, un, doi, trê, bambinute, ven cun me. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. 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 Un, doi, trê, DJ Tubet, il re dal rap. Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn la prossime volte, une bussade di Martina. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Dame. Ors, vûstu fâ une partide a dame? No sai zuiâ, mi insegnistu tu? Sigûr, viodistu, cussì si mangjin lis pedinis. Al è dome un mût di dî. Poleâr vert. Ce bielis rosis, Stele! A son i garofui, i ciclamins e ancje i tulipans. Al è il risultât di tant lavôr e passion. Achì nus covente il poleâr vert. Poleâr vert? Ma se lis bêçs mans a son colôr di rose. Ma no, al è un mût di dî. Di bon, mi stavi preocupant. Vigji, tu sês propit un campion a zuiâ di trie. No varès mai pensât che tu fossis cussì bravonon. Sì, va ben. E je propit une biele idee. Prossime volte o fasarìn un zûc di trie cul to music e cu la mê muse. Maman! Mandi fruts! Savêso dulà che o soi? O soi intun paîs dal Friûl che si clame Bordan. Sêso mai stâts? Chê altre dì la mê amie Linda, che e je a stâ li, mi à fevelât une vore ben dal so paîs e mi à ancje dit che li e je une robe une vore particolâr. Ma no mi à mighe volude dî. Mi à dit: soi sigure che tu cjatarâs une biele sorprese che ti plasarà une vore a ti e ancje ai fruts di cjase. Ma oh! Ce maravee! Oh, miârs di paveis che mi dan bon acet! Oh, ce spetacul! Ma isal pardabon Bordan il paîs des paveis? Oh, cualchidun mi à apene scrit. Mandi Daria. Cjale che ti viôt che tu sês daûr a ridi. Bordan al è un paîs pardabon plen di paveis. E no tu sâs ancjemò dut dut. Culì e je ancje une cjase speciâl dedicade dute a lôr. Maman, Linda. Robis di no crodi. o pensi che o fasarai un biel zirut propit dentri te cjase des paveis di Bordan. Vignît cun me. Ce spetacul! Un cjanton di foreste tropicâl in Friûl! Jo, sintîso ancje voaltris ce cjalt? A àn creade cheste sere riscjaldade parcè che lis paveis a stan ben dentri in ambients come chescj, cun chestis temperaduris. Pensait, fruts, achì a son passe 400 speciis di paveis che a rivin di dut il mont, come par esempli de Afriche tropicâl, o des forestis pluviâls asiatichis, opûr dal riu des Amazons. Ma cemût nassie une pavee? Ancje la pavee e à une mame e un papà come ducj nô. Di lôr al nas un ovut piçul, piçul, tant che la ponte di une gusiele. La mame e poie l'ovut suntun arbul o i jenfri la jerbe dal prât. Dopo di cualchi dì l'ovut si vierç e e ven fûr une ruiute. La ruiute e à tante, tante fam e e mangje lis fueis des plantis. Po dopo la ruiute e devente simpri plui grande e plui gruesse e no sta plui intal vistît, duncje e scuen cambiâlu tantis voltis. E sbrisse jù des plantis e e va a cirî un puest une vore cuiet par fâsi sù une cjasute, come un vêr muredôr. La cjasute si clame galete, fate di sede, e li si involuce come une mumie. Li dentri la ruie si trasforme intune crisalide, che e je cence cjâf e cence gjambis. E duar pardut l'invier, ma cuant che e rive la primevere si trasforme intune pavee che e tache a movisi e a agjitâsi. Po dopo e ven fûr de sô cjasute. Intun prin moment la pavee no je tant biele, e pâr ingrispade, pelose e scure. Dopo un pôc di timp si disgrisignìs e vierç lis alis e il so cuarp al devente fin. Cumò la pavee e mostre dute la sô bielece. Dutis lis trasformazions de pavee si clamin metamorfosi. Oh, ce maravee, amîs, lis paveis! E veve propit reson la mê amie Linda, ca a Bordan e je propit une biele sorprese di gjoldi cui amîs o cu la famee. Fruts, o vês propit di vignî a fâ un biel zirut par ca. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a dîmi in 5 seconts di ce colôr ise la tierce pavee de tierce rie. A. Maronute. B. Zale. C. Verde e zale. La tierce pavee de tierce rie e je di colôr vert e zâl. Provait cumò a dî di ce colôr ise la pavee a man çampe te tierce rie. Scoltaitmi ben. La pavee a man çampe te tierce rie. Di colôr zâl, A, o viole, B, o narançon, C. La pavee a man çampe de tierce rie e jere di colôr viole. Vêso induvinât? Brâfs. Oh, ce biel zuiâ cun voaltris, fruts! Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a voaltris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. La pavee. La primevere e je rivade e dut al slusive di colôrs. Une ruie, verde e pelosute, e vaive tal mieç di dute cheste ligrie di rosis. L'aiar le sintì. Ce sucedial? La ruie e rispuindè: O soi jù, parcè che nissun mi ûl, nancje i fruts. L'aiar al corè daûr de primevere. Dolce fade, al è un animalut une vore avilît e ducj chei altris a son une vore contents. Orpo, e disè la fade, cemût aio fat a dismenteâmi de ruie? Intant che e cjalave lis rosis e i lôr colôrs, i ucei, e disè: Ah, ce che mi plasarès deventâ ancje dome par un moment un ucel cu lis alis lizeris e coloradis, par viodi i fruts contents. Subit dopo, plene di sium, si indurmidì. Cuant che e vierzè i siei vogluts, e jere deventade un inset maraveôs. Grant come une fuee di viole, e veve cuatri alis cui colôrs dal arc di San Marc. E svolà su lis rosis e sui prâts, lizere tant che une plume. E jere a pene nassude une pavee maraveose. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache e Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus une mê grande amie, il me poni Menie. I poni a son une mê grande passion, ma une da lis passions plui grandis a son lis filainis. E vuê o ai voie di contâus une che e tache cussì: Mê agne Menie. Ma viodìn cemût che la mê amie Nicole e cjante e e sune cu la ghitare chiste filaine. Nicole! Nicole! Mandi fruts, cumò us fâs scoltâ une filaine che mi à insegnade une mê agne. Cheste filaine e tache disint mê agne Menie. Mê agne Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Mê agne Menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, Lu scjâf vuit, al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Me agne menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Me agne menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Mandi fruts, une bussade. Brave, Nicole, propite brave. Ma cumò viodìn cemût che il nestri amì DJ Tubet al fâs la filaine cul so rap. Provìn a clamâlu. DJ Tubet! DJ Tubet! O soi chi, fermât a fâ une polse fûr de cjase di mê anie. Cuâl e inmò une storie di fauts, in chel biel puest achì. Mê anie menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Mê anie menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Mê anie menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Mê anie menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Al ven il mardar, jù pe gjatarie, al va su l'arie, lu scjâf vuit. Mê anie menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Mê anie menie e veve un dindi, par fâlu rindi, meti a clucî. Propite brâf, DJ Tubet, che si rondole simpri dapardut, propite come te, menie. Par vuê, Sache e Burache e je finide. Une bussade di Martina, si viodìn ae prossime volte. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Biele zornade. Vuê e je pardabon une biele zornade, no mo, Acuile? Tu âs reson, il cîl al à un celest bielon. Cun chest timp mi ven propit gole di lâ al mâr. E se o lin in mont, ce distu? Ma cocâl mi à dite che al mâr al è plui biel. Chel cocâl! Cjaminâ pes monts. Bundì, cocâl, o ai di contâti di une aventure bielone. Ce biel, Stele, contimi. Sêstu stade tal cjistiel di Miramar o a Lignan? No, o ai fate une cjaminade bielone sù pes monts, come che mi veve conseât Acuile. Chê acuile. Fruts, lu saveviso che li che a son paveis che a svolin, al ûl dî che chel puest al è san? Li che no si viodin paveis a svolâ, invezit, al ûl dî che chel puest al è incuinât. E li di vualtris fruts, sono paveis? Dal sigûr no tantis come dentri te cjase des paveis di Bordan. No mo? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.